Ore ena ayioni nanyor netara engolon enemeneng'a. Naipot ilo marei lo Lekores paalo aomonoki ena ayioni. Ore ena kerai naa ketanang'aki ilasakutok. Naa enkayioni nabo apa naata ng'otonye. Ore nirriwari teipa, nirriwaa ng'otonye tara, tara inakata ake teipa. Nirriwaa, ore inakata edung'ito boo nemaniki ake enkerai peyietu nemeyiolo ajo kainyoo nataase. Inining'oki taa iltung'anak laagira aing'orr. Neyietu ena kerai nabo kata, ore ake peeyietu nelauni ajo kainyoo, neponunui nedumuni enkerai neji matudumu enkerai ijo meekure edolisho etaa kegira ang'ing'i nkonyek ang'ing'i nkonyek ang'ing'i nkonyek nelauni ajo kainyoo nagira aendelea. Ore nabo kata Mary baada oonkolong'i are uni neeku kipang'u enkerai entoki naji orperes. Irperes. Inji taa etiu enaa tenakata ena toki. Orperesi otoyio. Toonkonyek pokirare enkerai. What? Kipang'u ake irperes okuni kake ore taadii naa inji ake etiu inkonyek enaa inainei tenakata keisidan inkonyek kake ipang'u irperes nelauni ajo kainyoo ena. Nebik ena kerai egira ina toki aitanyamal nemeyioloi ajo kainyoo nagira aendelea. Naa tenelo sukuul tenelo sukuul neeku meisho inaduo tokitin isuma. Ore enkolong nabo neipot ormalimui neipot headmaster nanyor intoiwuo enyenak nejokini aisapuk ena nyamali nagira ena kerai aimaa nemikiyiolo ajo kainyoo ena. Kiomon intae enyoto eng'oru orpastai amu ore ena toki nemikiyiolo iyiook ajo Eshomoita kainyoo ena. sipitali nelauni enaitaasi. Eshomo sipitali nelauni enaitaasi. Nejo orpastai ake oidim atoomonoki ena toki naa ninye ake oidim atigila ena shata esinkaisho. Osinka le Nkai latoomonoko sininye oterewaki olasakutok intokitin nerewakini oloikuma nerewakini entara metaa ninye naman enkang niar nitamuoi osesen lenye nitanyamal nikipuo nikipuo aomon. Mary Supet Show, inspiring lives. Nele nanu nanyor tanakata onyaaka olaitoriani alotu alotu ailepunye tenkoitoi enking'asia. Naalotu Enkai nelotu Enkai aitabaya enapa duata naipotoko atii dukuya nkishu. Naiteru ainosu ororei le Nkai tooloshon. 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 Ore apa aelong agira aton nayiolou ajo atijing'a taata olosho lorkeek onyokie. Aihubiri tolosho lorkeek onyokie oleng. Anyaaka olaitoriani adumu naaya olosho loolodokilani. Aiminista tolosho loolodokilani. Netamayiana Enkai ilo osho oleng neas Enkai imbaa enking'asia naa kidimayu nemaata nafasi naimakinye. Anyaaka taata aihubiri tolosho lorkaputiei. Naihubiri tolosho lormatapato. Naihubiri tolosho torpurkel Tooloshon pookin. tooloshon pookin. Naa olapa tung'ani oing'uaa oing'uaa background ya abori nemajo apa nanu kiruki kiruki ororei lagira alimu amu kinya ena ang' ore enkang ang' naa ekinya oleng nitoki aaku nanu olkinyi te yieyioo nitoki aaku mara naadii oltung'ani duo oota enkarriyiano sapuk enkisuma kake ore naa tenkaraki meetae embae nemidimayu te Nkai nejo ororei le Nkai ninye odumu olaisinani toonkulupuok nitoton toolorikan lenkanyit. Wow. Yani ekindim olaitoriani adumu enaa vile ake duo natudumua Joseph. Yiolo ajo ore background e Joseph naa enenking'asia. Enenking'asia. Nedumu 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 naa ninye apa orkiti te papai lenye nedumu neng'as ilalashera lenyenak anang'aki atua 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 olchorro nitokini aitayu tine wueji nemiri te salasini nelido Joseph omeshomo aaku prime minister lenkop e Egypt. Naa tine wueji eetuo ilalashera lenyenak aagila kung. Kayieu najo ore Enkai naa Enkai nadumu. Amaa tiatua elikioroto Yes. Indim naaji atolikioki intokitin are ashu uni nataasa Enkai kiimu tiatua ina tiatua elikioroto. Mary aata ntokitin enking'asia kaata ninye musan naata ng'ejuko oleng nataasa Olaitoriani. Kake kayieu naimaki ng'ejuko oleng nataasa Olaitoriani. Ng'ejuko oleng nataasa Enkai apaelong ake te kulo arin tenakata netaa shakenisho toowueitin kumok oleng. Aimaka nkatitin kumok ata ninye te redio Emayian aimaka toowueitin kumok oleng agira aimaa enkata nataasa naishiunye Enkai ormarei oji olole Kores. Naa ketaana oleng amu ndupa. Ndupa tenewueji. Naa ketii taata ore enkae olong nadol ilo lee eewuo kanisa ang. Eewuo kanisa ang natii Ndupa nelotu aishakeno neriku ina ayioni enye. Ore ena ayioni nanyor netara engolon enemeneng'a. Naipot ilo marei lole Kores paalo aomonoki ena ayioni. Ore ena kerai naa ketanang'aki ilasakutok. Naa enkayioni nabo apa naata ng'otonye. Ore nirriwari teipa, nirriwaa ng'otonye tara, tara inakata ake teipa. Nirriwaa, ore inakata edung'ito boo, nemaniki ake enkerai peyietu nemeyiolo ajo kainyoo nataase. Inining'oki taa iltung'anak laagira aing'orr. Neyietu ena kerai nabo kata, ore ake peyietu nelauni ajo kainyoo, neponunui nedumuni enkerai neji matudumu enkerai ijo meekure edolisho etaa kegira ang'ing'i nkonyek ang'ing'i nkonyek ang'ing'i nkonyek nelauni ajo kainyoo nagira aendelea. Ore nabo kata Mary baada oonkolong'i are uni neeku kipang'u enkerai entoki naji orperes. Irperes. Inji taa etiu enaa tenakata ena toki. Orperesi otoyio. Toonkonyek pokirare enkerai. What? Kipang'u ake irperes okuni kake ore taadii naa inji ake etiu inkonyek enaa inainei tenakata kaisidan inkonyek kake ipang'u orperes nelauni ajo kainyoo ena. Nebik ena kerai egira ina toki aitanyamal nemeyioloi ajo kainyoo nagira aendelea. Naa tenelo sukuul tenelo sukuul neeku meisho inaduo tokitin isuma. Ore enkolong nabo neipot ormalimui neipot headmaster nanyor intoiwuo enyenak nejokini aisapuk ena nyamali nagira ena kerai aimaa nemikiyiolo ajo kainyoo ena. Kiomon intae enyoto eng'oru orpastai amu ore ena toki nemikiyiolo iyiook ajo Eshomoita kainyoo. sipitali nelauni enaitaasi. Eshomo sipitali nelauni enaitaasi. Nejo orpastai ake oidim atoomonoki ena toki naa ninye ake oidim atigila ena shata esinkaisho. Neeku hata madaktari wametambua ya kwamba ketii ntokitin naa Enkai. Ewaiki dii mpaka Kenyatta. Nejo oldakitari le Kenyatta amu ishoo naa ore enakata etii sipitali egirai aipim nkonyek kejo ninye oldakitari kidimayu naa specs eyieu nipang'u naa nipang'u nipang'u orperesi laijo ele. Nejo oldakitari kainyoo ena? Neipot irkulikae nejoki kainyoo ena? Itu aikata kidol ena toki. Nejo hapana iyiololo esiai orkanisani ee iyiololo esiai orpastani ee kiomon intae meetae meetae aitoki oltung'ani oidim atareto ena kerai neme orpastai ake tenelo aomonoki agila mintoru entoki ena. Ore te mayianata nanyor nikintoomon enkolong nabo maeu minister te Mayian. Naimaki ena test ena shakenisho. Netum iltung'anak inamba ainei naoshoki mpapa lenye naajoki mpapa lenye tafadhali wou ormarei lang piilotu aomonoki ena kerai. Ore tempiris Enkai nanyor nikiya eilata atiaka ake enjitaarisha eruko Enkai entoomon eruko Enkai amu kalotu nekiponu aomon. Ore tempiris Enkai nikipuo ilo marei neng'amu iyiook oltasat kitok loortampaun otoiwuo ele, ele, ele murrani otoiwuo ninye ena ayioni neng'amuni iyiook kadamu ajo empolos eboo kitii naimaki engolon ororei le Nkai amu ororei le Nkai dii oos ena me me orpejo neme likae payian ororei le Nkai ninye amu ketii natii ororei le Nkai otejo nipuopuo naa kesuj intae kulo moniek keetae irmoniek keetae maishara naa ina olong atodua ajo kiasishore Enkai eitu dii ninye kiyieu imbaa kumok oleng nikimbung enkerai nikimbung'ie eilata Enkai nkonyek enyenak tenkarna olaitoriani Yesu nikigil orperere tempolos eboo nikidek engolon nemeneng'a esakut nairriwakaki ina kerai ore ena kerai nanyor naa tenelo enkang esotua entasat naata enabaikinore ng'otonye nemepuku nkeek ata tenebik ilapaitin okuni ata tenebik ilapaitin aare nemeeta enyamali natum kake ore ake peelotu enkaji eng'otonye nenyamalu tenelo nkulie ang'itie nemeeta kumbe enkang enye apa etii nyoo ena golon nemenena neya yiok Enkai maapaarare tempolos olosinko le boo nikiomonoki ina kerai nikibooki eilata nkonyek nitaini oloti kuo liker ake laa keton ninye etii intare ainei otenakata ketii ninye ilo kerr mpaka intare ainei tenakata tenakata kitonita tenewueji ore kuanzia ina olong nanyor nishiunye Enkai ina kerai otenakata najo meisisi enkarna olaitoriani atorikoko olaitoriani matoomonoki irmareita kumok nanyor kaata enkerai natoomonoko te sipitali nabo olong nagira iloik aapuku tenkeju nining'oki taa nagira iloik aapuku tenyoo tenkeju naija naa iloik karibu ile oopuku kepuku iloik okuni tene nepuku irkulikae oik okuni tenewueji nejo nejo ildakitarini piipimi aadol ajo kanyoo nagira iloik lenyenak dii kulo tenaa irkulikae loopuku ake loopuku ake laijo duo jo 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 loompakai jo lala loompakai jo lala loondero neji maipimo kelulung'a iloik lenyenak neeku esakut neeku engolon enemeneng'a sininye esakut nyoo ina ore tempiris Enkai nagil kung nadumu eilata naiteleki inkaik enyenak ore enkata edukuya ninyototo ina tomononi alo neitu aikata itoki aikata ina golon nemeneng'a aitanyamal nemeekure apa eroro enkop naa inji ikunari osarge najo meisisi enkarna olaitoriani nanyor kaata. Nchakenisho kumok ombaa nataasa Olaitoriani, nkumok oleng. Aata osinka le Nkai latoomonoko sininye oterewaki olasakutok intokitin, nerewakini oloikuma, nerewakini entara metaa ninye naman enkang, niar nitamuoi osesen lenye, nitanyamal, nikipuo nikipuo aomon, nikimbukoo eilata tormarei lenye, nitayu Enkai olasar Amen. le Nkai. Naa olong ebayie ishiwuo tenakata otii irmatapato tenewueji. Neeku kaata naaji nchakenisho kumok ombaa naimaki, ombaa nataasa Enkai, oltung'anak oishiunye Enkai, oltung'anak otalakua Enkai, kiriamarie Enkai iltung'anak lenyenak. Ore ina natejo katii tenebo ontae mpaka musho enkop, mpaka eneiting enkop. Etotikie adumu iyiook aipotoki iyiook elde rorei lenye. Neipotoki iyiook pee kitumoki atolikioi ororei lenye, nikisiligayu, nikimpang aalikio. Natodua enkaina Olaitoriani naa ina shakenisho naidim aimaki. Yes ma'am. Itoning'o nena baa naasita Enkai, meeta entoki nemidimayu tiatua Olaitoriani. Meeta tenkarna Olaitoriani. Mayiolo naaji ajo kainyoo iindim atiaki oltung'ani labda ogira aing'or iyiook, labda otigile tau, oning'ito ajo meekure eidimayu, etii olmarei lenye abori, kainyoo naaji iindim atiaki? Ekaidim atiaki inji, amu eidimayu nemaata nafasi sapuk naisumie ororei le Nkai kake nchooki maikuota ororei le Nkai. Ejo ninye ororei le Nkai kenyikaki Enkai lelo ootigilate iltauja. Neeku ore enedukuya mincho kigila oltau. Idimayu dii ninye naa ore ng'ole ele ameyu ng'ole obayieki amu kayiolo ajo etoosho irmaasai tenkop pookin nalulung'a neosho ata te Narok tenkaraki meetae meekure eetae endaa. Idimayu nikitigila oltau neeku penyo ninye nimpang tenkaji. Idimayu nikitigila oltau nibaiki ewueji naa indim atejo kaidim ninye nanu atooko esimu amu metii enang enkerr nemetii enang enkiteng naa kuna nkera e sukuul naatonaa tiang. Kaomon aitagol ajoki inji ketii Enkai tenebo iyie tenkarna Olaitoriani. Naa mincho kigil oltau, nimiok osimu, nimiar kewon amu keeta keeta olchani otudung'oki osiligi. Nejo ejo irkigerot, ore olchani peedung'i naa mme mme keye, kitoki asidanu. Entoki najo ilashumba pruning. Ore tenakata kulo keek kulo likitashare Eh. naa mme mme ketisidanita pesho nanyor. Kegirae aadung', keeta entoki nagirae aadung' nitobiri. Nejia etiu maisha oltung'ani, nejia etiu ormarei lino. Nejia etiu ormarei le likae sinka le Nkai. Aitagol osinka le Nkai otii enewueji oidimayu naa ore ng'ole peelotu ena ng'ole olang'ole meitai le corona niinken niken kanisa. Nanyor eji amu ore ng'ole ilo meitai neterewaka kulikae pastani metaa meeta ninye kanisa etaa tenakata keloito. Aitagol ajoki kigili imbaa Enkai, ngila amu ngila nyaaki intedeta. Igila Joseph enkidederat, ngila intedeta nemincho kigil oltau. Iruko Enkai tilo marei litii. Inyoo sii iruko Enkai metigila Enkai orperere amu keetae dii irpereren, keetae orperere naa ore entoki niyiolounye orperere naa entoki ake nalo neitu. Ata irmareita kumok latoomonoko oisinka papa, ketii ormarei latoomonoko laa eji ore ore ele perere naa iltung'anak kiar naa orbaribara ake oar iltung'anak, road accident ake naar iltung'anak. Tadamu sii iltung'anak imiet oye lormarei obo toolarin kila olari kila olari kila kishirita ake ormarei naa orbaribara ake oar. Ore ilo naa orperere entoki naasayu zaidi e katitin are interu ake katitin uni ong'uan entoki naa interu ake nidoyio. Aewuo ajoki tagolo nyoo sii ing'oru oloiboni le Nkai ogil orperere tormarei litii. Iamini sii orpastai lino amu enyor iltung'anak kumok aashom mpaka nepuo Orkoyandik nelo lelo tung'anak ootudumunye noo Kisumu nepuo mpaka enkop naji Shakahola nepuo mehomoi aadung irgoso nepuo mehomoi aar tenkaraki nemiamini their pastors. Meji irpastani lemetii inakop pookin ke enkituaa lototo kaomon ajo trust your pastor iruko orpastai lino tonyorrai orpastai lino tonyorrai naa tenitii osinka le Nkai toliki orpastai lino nchoo dii nchoo dii eriku nchoo kiomonoki ilo marei nanyor osinka le Nkai ogil orperere tormarei mpaka ake peelotu aitashe tilo marei. Etii osinka le Nkai nabo olong otiaka otiaka orbishop lenye nejoki bishop kayieu nilotu ormarei lai amu kaata entoki naironyita kaironyita entoki naje nelotu orbishop nedumu eilata nejoki ore tenkarna olaitoriani atigila entoki nikironyita pookin neeku ore tena olong enaa enajo embuku naji ene Ezekiel kidim Enkai atigila nkaik pookin e Farao nikitotonie kidim Enkai atigila enkaina pookin olaironyani tenkishui ino aidim aewuo alotu ena Mary show tenkarna olaitoriani pee kitumoki Enkai atareto. Naa kalo dii aomonoki tena olong naa ashe ninye tenkaraki ata ninye ele apa lele kitii amu ore tolapa lele nejo ororei le Nkai nipang'aki olaitoriani Maria nirriwaki Enkai Maria enyo ormalaika oyaka report sidai. Kayieu najoki keeta Enkai report sidai. Ore Enkai natudumua Joseph kiata iltung'anak ootudumua Enkai nining'oki kiata oltung'ani oji Joseph otudumua Enkai adumu Enkai tiabori nereu ometaba anaa neeku prime minister lenkop e Misri. Kiata oltung'ani oji Mefiboshet lenking'asia. apa loltasat apa oji Jonathan. Ore apa Mefiboshet naa ole Jonathan. Naa ore apa Jonathan naa olchore le Daudi. Ore nabo olong etorikinishe apa Jonathan etua Daudi etaraki toldonyio oji ole Gilboa tenebo o Saul. Nelotu Daudi aya enkitoria aaku orkingi le Israel. Nejo king'ae natelekua, eng'ae nayiolo oltung'ani otelekua tenkaji e Jonathan, tenkaji osi olchore lai Jonathan, ing'ae natelekua? Nchoo Enkai enashe amu keeta apa oltung'ani oji Siba otii apa tenebo ninye, nejoki ketii oltung'ani otelekua lentipat e Jonathan oji enkarna ng'ae? Mefiboshet. Ore Mefiboshet naa ormaima, ormaima toonkejek enyenak pokirare, ormaima taadii lemelo. Nepuoi aajoki etejoki pilotu palace, pilotu enkaji. Nining'oki my brother, mayiolo ajo kai nikironya, mayiolo ajo kai nikitotonie, mayiolo kake aewuo taata ajo kidim enkatini ino, kidim Enkai aibelekenya enkatini ormarei linyi, kidim Enkai aibelekenya ormarei enkatini ormarei lorpejo. Ore naa Enkai naibelekenya nanu, ore tenakata atua enewueji nanyor meeta entoki majo kaata entoki naata lewa nemaata. Oladuo tung'ani taadii eitu dii aimaki tenakata vile naatamayiana Enkai. Meeta metii tenakata entoki nemaata naata nyoo, naata lewa. Ainyang'u ilchambai, atesheta nkajijik, atesheta enkaji sidai. Etii engarri enkang, Iyata ketii engarri. nkishu, ketii nkera, kainyoo naadi, kainyoo naa mikiata? Olapa tung'ani olakua, ekindim Enkai ayaki pookin. Ting'iria ing'oru enkomom Enkai. Aimaki oshi agira alo ajo paalo alo alo aidip amu ayiolo ajo Eshomo esaa. eshomo esaa. Aimaki ajoki ilewa toonkop pookin nalulung'a enyoto ematoomon Enkai. Etii embuku najo ene Jona ororei ojo eitu kiomonono ntae toki naa entoomonoki naa kaisho ntae. Meetae entoki tenkop naijo enkomono. Kayieu najoki inyo toomono mincho kigil oltau. Inyo dii toomonu nemishalu doi toomonu dii entoki naa toomonu doi tenkoitoi pookin naidimayu. Toomono Enkai amu kisiligayu Enkai. Ayiolo ajo eetae iltung'anak laa kirura ake lemeomon. Ketii ilewa lemeomon. Nanyor ketii dii irmareita lemeomon iltung'anak. Naa keyieuni enkomono peetumoki Enkai ang atigila irpiririn. Naa nchoo osinka le Nkai meeu agil orpiriri tolmarei litii. Nintayu olasar nincho Enkai nafasi ino nirukuruku Enkai metejo teniatata enkirukoto kidimi atiaki oldonyio wuang'a neiwuang'a. Wow. Kitamayiana Enkai oleng. Amen. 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 Powerful. Amen. Indim aishoi inamba inonok Bishop kigira aidip. Yes. Nchoi inamba inonok ore oltung'ani teniyieu enkomono niyieu nintoomon Bishop naa nena namba enyenak kayiolo ajo kitamayiana oleng tiatua shakenisho. Kayieu najo ashe oleng nanyor Mary Supet tenebo osho ayieu sinye najo mikilepunyie Enkai tenkarna olaitoriani. Amen. Kayieu najoki ilaing'urak lang pookin oing'orita iyiook oloinining iyiook tenkoitoi pookin naidimayu mikitamayiana Enkai oleng. Amen. Atomonoko osinka le Nkai oleng atareto iltung'anak le Nkai kumok oleng eimu radio eimu esimu tenetum inamba ainei atareto oleng naa kaidim ake atareto iyie. Atomonoko iltung'anak kumok leitu ninye nanu adol naning Enkai egira amayian naning Enkai egira ailepunye. Ore sii tena olong taata kaisho inamba ainei tenelo niaku iyata entoki niyieu niyiolou tenelo dii entoki ata ninye enkikoo amu nanyor tapalikiaki matejo nabaki enkerai ormurrani obo latareto naa enkerai nanana emayiolo apa naa ilarin tikitam aare eeta laatooshoko ng'otonye pening pening inamba ainei naoshoki ng'otonye najoki ng'otonye nena enkayioni ai naokito osimu naokito osimu ee kainyoo peok osimu nejo mayiolo naa kibung'ita eshomo ainyiang'u neeku kibung'ita entupa najoki tinyikaki tiaki etejo orpastai nchooki oldakikai nchooki ildaikani waare ake nenyikaki nejo ajoki nejo mayieu esiai orpastani mayieu esiai orpastai najoki nyaaki akeyie tinyikaki toosho toosho orony tiaki etejo orpastai tang'amayioki nejo kalo pastai dii ele nejoki oloshi oiubiri te Mayian oloshi oji olorpejo nejo yau siiyie matang'amai ajo keji taa naang'amaa supa oleng ipa pesho taadii naang'amaa supa atejo dii supa oleng Iting'o ipa osiligi pii. nkerai ai nchooki nchooki ildaikani nchooki nchooki ildaikani imiet ake tafadhali nchooki ildaikani imiet ake miok ake osimu imbung'ita doi nejo ee kaibung'ita miok ake ekincho ildaikani imiet ake nejo ee kaisho najoki tang'asa naa ragie osimu nirragie najoki kainyoo piigira aar kewon naajoki orpastai kaarita kewon amu kaata apa entito natonyorra naanyorru sininye naatomitioki naatomitioki kabisa neishooyioki dii duo ewaiki duo kewarie naa menye laatomitikio neyamaki duo neeku enaikash najoki aomon miar kewon miar kewon amu mee musho ina kaja ntoyie natii enkop miar kewon siake tafadhali tenkarna olaitoriani kaomonoki Enkai piitum enaisul kaomonoki Enkai piitum enalang ina tenkarna olaitoriani miar kewon miar kewon amu ore ore entaisere ino naa aikitok entaisere ino ore entaisere ino naa kewang atoomonoko miar kewon. Nejo paa kaa nabo najoki miata ake kewon. Nejo paa kaitaas ene dip najoki tanang'ai ashu mbukoo nchoo nchoo mama lino neitarasaa. Najoki toomonokoki naa naomonoki. Nanyorr ore tenakata atooshoki apaelong ilo murrani apaelong amu eton eeta namba ainei najoki koree iyie nejo atii Baraton University. Wow. Atii Baraton University. Meetae Enkai naijo ena. Naa ina paajoki iltung'anak miar kewon, mishalu, neminauru. Naa kaidim atoomonoki sinye iyie. Naidim aiko, keetae dii oltung'ani leme ninye enkomono eyieu, paikok ake, paajoki ake ime nejia, inji taasa. Mikitareto Enkai kayiolo ajo etii iltung'anak taata kumok oleng abori toosiaitin, kenyamal economy, kenyamal tenkoitoi pookin, kake ketii Enkai magilani naidim aitasho nikintasheyie nikimitu tenkarna olaitoriani. Ore namba e Bishop Joel olorpejo naa 07 23 11 11 44. Nyaaki toliki. 0711 eitu eibung. 0723 11 11 44 aa ormosori naapishana are uni nabo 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 ong'uan ong'uan. Wow. Mikitamayiana Enkai oleng. Ashe Ashe oleng nanyor. Ashe oleng. Ashe oleng Papa Hola. Bishop. Hola, hola. Ashe yenyewe itonyorrayie alotu Mary Supet Show. Ashe oleng Mungu akubariki Amen. sana. Thank you. Ah, olaing'urani le Mary Supet Show atishipa oleng. Hallelujah. Itoning'o ntokitin naatolikio iyiook Bishop testimony nchere kiidim meeta entoki nemiidim Enkai ataasa. Ekincho Piing'iyie ake naa ekintabaya Enkai nena kisiligat naatejo tembuku e Jeremia nchere kaata imbaa sidan ormabarishoi teshumata enkishui ino. Neeku mintoki aton tinewueji igira aihusunika, God has good plans for you. Amen. Ashe oleng terishata duo pookin nikitaboitate, Ore agira ake aliki ajoki subscribe. Ore tinewueji te YouTube hapo chini subscribe, nipatie support yako. Support yako Amen. ni kusubscribe, alafu kanyoo inoto tena kiteng'ena tipika tinewueji te comments kigira ake aapuo dukuya. Ore olikae kekun kitum ake ayaki enkae shakenisho ombaa naagira Enkai aas tenkishui oltung'anak. Naa toomono siyie Enkai tiaki ore enaa eninchoo irkulie shakenisho nchooki sinanu nemeeta duo nchere peitu kincho Enkai. Amen. Mary Supet Eneleshao nayau osim subscribe, usisahau kusubscribe kimayian Enkai oleng. Naa kegira Bishop lang our papa agira aomonoki Tapala iyiook. matoomono tenkarna olaitoriani aomonoki kulo aing'urak lang lena Mary Supet show naomonoki tenkarna olaitoriani pee etumoki Enkai ailepunye iyiook nilepunye oltau lino nilepunye enkishui ino naa tenetii inewueji neitu incho iyie olaitoriani oltau lino. Aomon ajo ore entoki edukuya ore naa enjeunoto naa kegil ninye automatically oldeket negil ninye openy ore ninye openy naa ore metii eilata nemetii olasar ore enjeunoto openy negil ninye agil ninye orperere neeku tonyorrai inchoo olaitoriani enkishui ino tenkarna olaitoriani. Papa tenkarna e Yesu Enkai naitobira shumata wenkop Enkai oonjorin e Israel Enkai naa ninye Enkai nemetii likae laijo ninye ashe tenkaraki enasho ashe tenkaraki ilaing'urak lang ilainining'ok lang ashe tenkaraki Mary Supet Show atoomonoki Enkai lelo subscribers pookin ooba anaa lotonyorraitie atoomono Enkai piilo amayian iltung'anak kumok oopuo aing'or ena, ena video atoomonoki Enkai piilo ailepunyie nimbelekeny irmareita metigila Enkai orperere pookin teshumata ninche naa metigila engolon pookin enaimina aarare ninche elepu nemidoyioyo tenkarna olaitoriani naa itamayiana iltung'anak linonok tamayiana pooki ng'ae oning'o oltoilo lang nilepunye nintaas isupati tamayiana ninche Enkai ekeper ilepunye ormarei lenye ilepunye ormarei le Mary ilepunye ninche tombaa pookin kitejo ashe endelea ilepunye iyiook nincho iyiook omom kinosaa ororei lino ashe tenkaraki eniking'uaa naa ashe tenkaraki enikitabautua naa ashe tenkaraki entaisere ang amu te Yesu Kristo esai amen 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 and amen amen. amen. Mary Supet Show, inspiring lives.